Lia. Simulan mo na, Lia. Si Amiya, tutupayan o jojowain. Si Chalia, tutupayan o jojowain. May mais. Pangatlo. Si Lina, jojowain o jojowain. Chuchupain. Ako naman guys, si Manugang, si Sheila, jojowain o tutupain. Ito yung sherbet. Tutupain. Sherbet. Si Lina, jojowain o tutupain. Tutupain lang. Ay, talaga. Ginawa ko yan. Si Angko, Siya, jojowain o tutupain. Tama. Kala ko may lalaki. Ay, walang pangalawa. May susulong. Ang pangalawang salang, Aliyah. Yun! Ang pangalawang salang, Aliyah. Unahan mo na. Kay Liyah. Si Gia, jojowain o totropahin. Trotropahin. Si Shia, jojowain o trotropahin. Trotropahin. Si Lia, totropahin or jojowain? Trotropahin. Uy, pangatlong ano ko na yan. Okay. Hoy, eto lang guys. So, Lina, totropahin or jojowain? Totropahin. Uy! Lia, totropahin or jojowain? Totropahin. Kia, jojowain o totropahin? O-A. Kia! Jojowain or totropahin? Bubuk na yun. Ano ba? Totropahin. Ayun na. Ayun na. Ayun. Yes! Ano na po? Magtatapos ng round of Gila!